hallófásas.is, þá erum við komið með Sólveigu sem að keppir í söngvakeppninni 4. mars næstkomandi með laginu Treystu á mig. Hæ Sólveig. Hæ. Hæ. Hvernig er að vera svona nýliði í söngvakeppninni? Þetta er bara búið að vera mjög gaman. Ég get ekki annað sagt. Þetta er bara búið að vera mjög lærdómsríkt ferli og mun koma til með að vera það áfram held ég. Hvernig, eitthvað svona sem hefur komið sérstaklega óvart? Nei, bara kannski hvað er mikið að gera. En þetta er bara miklu betra en maður hefði þorað að vona. Þetta er bara útrúlega skemmtilegt. Alltaf eitthvað að vera. Kannski kemur á óvart bara hvað þetta er stórt batteri. Það er alltaf eitthvað að vera eitthvað rúf. Já, nákvæmlega. Nú eru þeir aðeins búin að breyta tungumálareglunni í ár og öll lögin eru birt á íslensku og ensku til að byrja með. Hvernig líst þér á þetta? Mér finnst það bara gott. Mér finnst gott að fá tækifæri til þess að syngja lagið á íslensku, koma því fram með þannig og ef maður kemst síðan á framvonandi þá er frábært að fá að sýna bara strax hvernig þetta á að vera á ensku. Finnst þér ekkert óþægilegt að byrja að syngja á íslensku? Nei. Nei? Mér finnst það gott. Finnst það gott? Hvað ertu svona almennt að gera í tónlist? Ertu í hljómsveit eða eitthvað svoleiðis? Nei, ég er algjör, hvað segir maður, sturtusöngvari. Má segja, ég sé ekki að gera neitt annað í tónlist. Ég hef ekki verið í hljómsveit eða ekki spila hljóðfæri eða syngja neitt opinberlega. Þetta er bara svolítið frumraun. Já, þannig að þetta er alveg frábær frumraun. Komast svona í gegnum í söngvakeppninni og fá að syngja lag. Hvernig verður sviðsframkoman? Nú vitum við að þú ert danskennari í Kramhúsinu. Er mjög mikið dansa og fjör á sviðinu? Það verða dansarar. Ég mun ekki koma til með að dansa sjálf hins vegar. Dans eins og ég kenni er svona aðeins öðruvísi heldur en lagið er í þeim stíl. Það verður bara rómantískt og við reyna að vera bara einlæg og skilja svo fallega frá okkur. Það virkar alltaf best. Þá ætlum við að fá hana Sólveigu til þess að sprella aðeins með okkur. So deep in your eyes, I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2-3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling and my pride is the one to blame. Cause I know I don't